Rosie Rabaid a' dol dhan chròileagan le Pàdraig Dhì. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Seo sinn anns a' chròileagan còmhla ri Rosie Rabaid. Cuidich Rosie a' fosgladh a baga. An lorg thu na rudan seo anns a' bhaga aice? Cèis nam peansailean, peansailean, rùilear. Na stòiridhean an toiseach. Fosgail an leabhar còmhla ri Rosie. Abair stòiridh èibhinn. Dè an fheadhainn a bhios tu a' leughadh? Dealbh, leabhar, doll. An urrainn dhut cunntadh gu còig còmhla ri Rosie? Dè na h-àireamhan a tha a dhìth? Tha sin ceart, Rosie, trì agus còig. An urrainn dhut na h-àireamhan seo a chunntadh? Aon, dhà, trì, ceithir, còig. Tha an t-àm ann airson biadh. Cagain cruaidh, cruaidh. Dè am biadh a tha am broinn bogsa Rosie? Dè tha Rosie ag ithe? Cèic, ceapair, ubhal. Siuthad, Rosie, seall dhuinn ciamar a tha na cumaidhean a' dol na chèile. A-steach leotha agus a-mach a-rithist. Dè na cumaidhean a th' aig Rosie na làmhan? Cearcall, ceàrnag, triantan, rionnag. Tha an t-àm ann airson a dhol a-mach a chluich. An aithne dhut leum còmhla ri Rosie? Leum leam, leum leam. Dè tha Rosie a' cleachdadh airson a bhith a' leum? Ròp sùideig, slacan agus ball, drellag. Tha an t-àm ann airson a dhol dhachaigh. Smèid beannachd leat ri Rosie. Dè tha Rosie a' faicinn air an t-slighe dhachaigh? Flùraichean, isean, dealan dè?